Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini aku mau unboxing pada ulang tahun aku sama aku. Iya, kakak aku tuh kesukaan perahu. Ya guys, ini kita mau unboxing kolam berenang. Ini sebentar dulu guys. Ini ya, kak kelihatan muka aku guys. Berbalik. Ini kak. Ayo kita langsung buka yuk. Ayo kita buka. Guntingnya aku aja. Kita ada gunting. Ya, kita buka kayak begini. Sini lah, kasih dulu. Susah. Pelan-pelan, ntar sobek loh. Ya, kita pelan. Aku dikasih lah, orang lagi kesini. Kasih tahu sih. Udah selesai. Wah, kita warna apa ya guys? Ini gede. Nih jadi gede nih. Iya. Sudah copot. Capek ya, warna apa gitu? Kita lihat. Susah. Warna berat. Warnanya biru. Iya, tapi birunya yang kayak itu. Biru tua tuh. Birunya yang kayak gini. Ini guys. Tuh. Birunya yang kayak. Oke, segini dulu video dari aku. Nah, jangan lupa subscribe, like, comment. Ya guys. Namanya Kansa Devita channelnya. Dan terima kasih sudah menonton channel aku. Bye bye.